Allez tout le monde. J'ai acheté mes billets en mars, en septembre est arrivé. Je me suis assise à ma place au centre de la première rangée. Bientôt je vois le rire sourire et mon idole qui s'avance. Mon Dieu, quel charme, quel sourire, quelle grâce elle a, quelle élégance. Je la regarde jubilée et je lui tends mon oreille creuse. J'ai soif de ce qu'elle m'a raconté, ma belle et bien aimée chanteuse. Alors qu'elle entame une chanson, il y a comme une goutte de sueur qui vient me perler sur le front. Pourtant, je sens pas la chaleur. Je l'essuie donc du bout des doigts, d'un tout petit geste distrait, comme hypnotisée par sa voix qui mord dans un nouveau couplet. Je suis là les coudes sur les cuisses, avec le cou tout étiré, avant même que la chanson finisse. Ça se remet à brasser. Mais est-ce que c'est quelqu'un au balcon qui a renversé son verre de viande? Est-ce qu'il y a un trou dans le plafond? En ligne directe avec mon banc. Maintenant ça y est, j'ai ma patience. C'est plus de la pluie, c'est des flocons, comme une espèce de neige fondante qui vient de me mouiller le menton. Je lève les yeux vers ma star. Mais nom de Dieu, dites-moi que je rêve là. Quelque chose de bizarre là, comme de l'écume dans le rouge à voir en plein front autant de missiles blanchâtres. Voilà qu'elle crie comme hystérique, transfigurée par l'émotion. Plus elle en met et plus ça gicle. Elle a pétasse, fais attention. Moi j'avais soif de tes histoires, pas de ta bave dégoulinante. Tu prends pourquoi pour être un choix. Recule un peu mon écœurante. Plus ça va, plus elle me dégoûte. Elle postillonne à plein poumon. C'est pire que le supplice. Ça rit, c'est riche, et ça nous prend pour des idiots. Ils devraient le dire sur les affiches quand la chanteuse est un chameau.